Muito, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. Nhos entra live, gente, nsa ta spera pa nhos entra live, nsa spera pa nhos entra live, nsa ta spera pa nhos entra live, gente, nhos entra live, entra live, entra live, gente, nhos entra live, entra live, entra live, gente, nhos entra live, pamodi sa ta blokia live, n tive ki ben sai di kaza pa mi faze live fora kaza. Nhos entra live, nhos kompartilha live o máximo possível. Cabo Verde tem pedofilia ou ka tem pedofilia? Cabo Verde tem pedófilo ou ka tem pedófilo? Problema grave que isso acontece. Nhos compartilha o máximo possível, porque na, es ka tem como bloquear live gosta ali. Dá lá para Boston se for preciso. Gente, nhos compartilha. Nhos compartilha, gente. Nhos compartilha. Todo mundo compartilha. Todo mundo compartilha. Todo mundo compartilha live. Todo mundo compartilha live. Todo mundo para compartilha live, ok? Já começa primeiro, primeiro um ponhos compartilha. Para compartilha primeiro. Já compartilha live primeiro. Todo mundo compartilha, compartilha live. Compartilha live, gente. Gente, compartilha live, compartilha live. Compartilha live. Que é para nós compartilha live. Compartilha live, compartilha live, gente. Todo mundo compartilha live, compartilha, compartilha. Compartilha, compartilha. Não fazer mais subir. Não expandir, gente. Não pôr mais. Para morrer gosto, quando tá fazendo nossa festa. Para morrer estilo, alguém tá bloqueia live. Expandir, gente. Não pôr mais. Para morrer gosto, quando tá fazendo nossa festa. Para morrer estilo, alguém tá bloqueia live. Gente, nhos bem, da boa tarde, nhos escreve, nhos escreve, nhos dá opinião, nhos escreve. Não tá pôs doido, we're gonna drive them crazy right now. Okay? We're gonna drive them crazy right now, guys. We go, guys. We go, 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 we go. Drive them crazy. Guys, não bem prepara para esse bomba ali. Não tá pôs doido, gosto ali. Gente, todo mundo doido, todo mundo. Todo mundo tá fica doido, gosto ali. Nós para ali, um muda route, um muda roda onde você tá bem. Não pôs tudo doido, gente. Gosto ali, fica tudo doido. Não tá bem tudo para outro lugar. Gosto ali, assim que é para fazer live, que é gente. Todo mundo doido. Gente, nós compartilhem, nós compartilha. Para ali, nós compartilha. Põe no monte, entupi de alguém, entupil de alguém, nós entupil. Nós entupil, nós entupil, nós entupil, nós entupil, gente. Nós entupil. Entupi de alguém. Primeiro de tudo, já mostra nós para nós poder bater hoje a situação ali, ok? E nós hoje as notícias, gente. Nós hoje as notícias. Nós hoje as notícias. Todo mundo compartilha. Todo mundo compartilha, para todo mundo. Nós hoje. As informações da Rádio Clube do Povo de Cabo Verde, o presidente da Associação Regional de Futebol de Fogo, Pedro Pires, é um dos oito detidos esta sexta-feira. They be all crazy. Indiciados ou indicados da prática. Believe that you're gonna see a car. They drive the eyes in me here. Os oito indivíduos da nacionalidade cabo-verdiana, com idades compreendidas entre os 18 e 54 anos de idade, são todos residentes em várias localidades do município de São Felipe. We go now. Ilha do Fogo. This one is gonna be done. Detido este sábado pela Procuradoria-Geral da República, confirma a prisão preventiva de Pedro Pires, padrasto da vítima de 15 anos de idade e indiciado, melhor dizendo, padrasto da vítima de 15 anos, indiciado da prática de 5 crimes de abuso sexual de criança agravada e um crime de agressão sexual com penetração. Nós bateu, ouve, gente. Presidente da Associação Regional de Futebol de Fogo, Pedro Pires, 54 anos, natural de Freguesia de Nossa Senhora do Rosário, concelho de Ribeira Grande, Ilha de Santiago, ou melhor dizendo, Ilha de Santo Antão, é também professor do ensino secundário em São Felipe, Ilha de Fogo. Nós bateu, ouve. Da Procuradoria-Geral da República, dos oito detidos sob acusação de crime sexual. Pedro Nós Pires, bateu, ouve. único sobre o qual recaiu como medida de coerção a prisão preventiva, sendo que aos restantes foi decretada a proibição de contacto por qualquer meio com a vítima, apresentação semanal às autoridades e proibição de saída da ilha. Portanto, a jovem que anteriormente tinha sido noticiada como que sendo que a criança tinha 12 anos de idade, mas não a informação confirmada pelo jornal De serviço informativo ainda levamos as informações de que, de facto, levamos as informações de que o agente da Polícia Nacional, portanto, indiciado de importunação sexual em São Filipe, regressou ao trabalho. Há quem critique. Gents, ok? Nu ben kumesa live gosi li. Gosi gosi ta ben kumesa live. Ok? Nhos kompartilha, nhos kompartilha pamo kel horas blokia live. E kuzê ki sta kontese é ki na Ilha do Fogo foi inisiadu 8 algen di krimi dentru di São Filipe di krimi di violason di kriansas. Só ki un di kes algen ki staba é di é prizidenti di rijional di futebol di Ilha do Fogo, kaba é prufesor di liseu. El é prufesor di liseu. N flaba nhos ki prufesores na Kabu Verdi, pulísia y infermeirus y veriador, diputadu, tudu ten indísiu, ka tudu es nau, tudu na kes na kes na kada un des ta enkontradu pidófilus na meiu. Nton, u ki é inkrível ki nu ja paresa é ki nhos obi muitu inpurtanti é ki kel kel prufesor ki txoma Pedro Pires, Professor Pedro Pires. Kuzê ki kontise ku professor Pedro Pires? Professor Pedro Pires, a el é se filha di se mudjer ki deta kel ki kume. I en prinsípiu, fladu ki minina fika grávida tanbê. En prinsípiu, N ka sabe si é verdadi, komu ta papiadu txeu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi mutu inpurtanti li. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi mutu inpurtanti. Check this car. Check this man, ok? Nton, kuzê ki ta kontise? I filha, nhos obi mutu inpurtanti li. Filha di se mudjer é deta kel, é rebenta-l, i kaba é forsa-l. I minina fladu en prinsipiu tanbe sta gravi. So ki i Prokurador Jeral da Repúblika, a i kuze ki faze? Prokurador Jeral da-l un orden di da-l un orden di prizon priventiva. Prizon priventiva é ka un prizon ku ku un ditirminadu tenpu. I, pur izenplu, 5 anu di kadia, 6 anu. Alegria. El ka fladu. É dadu preventiva. Preventiva, muito bom. Agora, kes otu seti algen ki kumete krimi, nhos obi, kes otu seti algen ki kumete krimi, kuzê ki es faze? Kes otu seti algen ki kumete krimi, nhos obi, muito importanti, kes otu seti algen ki kumete krimi fika livri dentu di fogu, dentu di São Filipe. Dentu di São Filipe, kuzê ki ta dimostra? U ki ta dimostra é ki, nhos obi muitu inpurtanti, u ki ta dimostra é ki sta dentru di Son Filipe 7 algen akuzadu di krimi di seksua, di krimi seksual dentru di Son Filipe, un sidadi pikinoti. Kes 7 algen es ta uzufrui di liberdadi sima un kalker algen, so ki es ka pode txiga pertu di kes kriansa. Abo bu tene, si bu tene algen ki ta viola mininu dentru di un sidadi, dja nhos konpartilha o masimu. E, lei di Kabu Verdi é absurdu. Bu ta dexa un algen ki e viola más di ka se kantu mininu, algen ki e ten otu, e ten más di 5 kazu, mo kel kazu di kel gaju ki é Pedro Pires, ki é professor, e ten, e ten 5 kazu na tribunal sobri violason di mininu. El é un pidofilia na Kabu Verdi. Konstituison kabuverdiana ta fla sin, sobri kriansa ma ta exclui pidofilia. Exclui pidofilia, quer dizer, não existe, não existe pidofilia em Kabu Verdi, porque pidofilia é un doença. Mas como mi é un algen ki ta vive na Merka, imigranti, un imigranti é ka só trabalha na obra, un imigranti nu ta vive na mundu avansadu, ki lei é más aplikadu, ki vida é diferenti, ki stadus di di kondisons é muitu diferenti di ki Kabu Verdi. Kuzê ki sa ta kontise? Nhos obi kuzê ki sa kontise. U ki sa ta kontise é ki, nhos repara ben, u ki sa kontise é ki na Kabu Verdi. Un algen, un pidófilu ki ta sta na Fransa, na Mérka, na Olanda, pode ba vive la Kabu Verdi normal. Lei ka, el é ka pidófilu, el é pidófilu rijistadu na Mérka, na Olanda, na país ki ten lei. Na Kabu Verdi ka ten pidofilia. Lei di Kabu Verdi ta favorese atakis a kriansa. Pamodi pidofilia é un duensa. Komu pidofilia é un duensa, nhos obi muitu ben. Nhos para li, gente. Nhos para li. Faze-l di otu manera, ok? Zanel, you see the, you see the, the, how many people is there, ka? You check is there? Where? You see there? Yes. Yeah, check the difference. Check the difference is gonna happen now. Gente, nhos odja diferensa ki ta ben kontise gosi li. É pur isu ki N sa ta fla nho, nhos toma muita atenson na live di Alex. Nhos toma muita atenson na live di Alex, ok? Para li, ta kel li. Nhos odja un diferensa gosi li. Ok? Nu sigi pa frenti. Was 37. Check, check we gonna see how it's gonna be. Ok? Check now how many is there. Ok, we keep going. Gente, nhos compartilha live. Nka ten nada mais di papia sobre live. E di sobre co e coisas di compartilhar. O que ta acontece? Então, nossa sociedade sa ta sufri um dilema ki é muito perigoso, ki é pedofilia dentro de Cabo Verde. Existe ka sa ta mesmo pa pessoas di lei. Constituição cabo-verdiana fla, é ta exclui pedofilia na Cabo Verde. Agora, bo, como é possível bu ta exclui câncer? Nhos respondem. Nhos respondem, gente. Como é possível bu ta exclui câncer? Nhos respondem. Como é possível bu ta exclui SIDA? Como é possível bu ta exclui um doença que é mundial? Tudo país tem pedófilo, menos uma lei de Cabo Verde que ta lei de Cabo Verde que te admite para Cabo Verde tem pedófilo, tem abusadores de criança. Abusador de criança é um qualquer alguém pode abusar de criança, mas pedofilia é uma doença, tudo alguém que tem doença de pedofilia. É, por exemplo, tudo alguém está em gripe, tudo nós é ser humano, tudo alguém pode ser doente, mas tudo alguém que tem câncer, ou tudo alguém que tem sida, é a mesma situação. Então, na Cabo Verde está excluído essa doença, que é pedofilia, que é uma doença mental. É uma doença internacional. É por isso que nós, predadores de criança, tem tudo direitos que te proteger para atacar a criança. Para por enquanto, que ser na América, gente, nós fãs acertam será, gente, nós compartilha, nós dá bom dia, nós dá boa tarde, gente, nós dá bom dia, nós dá boa tarde, nós compartilha o máximo possível. Nós para ali, me torna muda CD. Nós compartilha o máximo possível, ok? Nós compartilha o máximo possível para não entender uma questão ali muito importante. Nós compartilha o máximo possível, ok, gente? Nós compartilha o máximo possível, ok? Que nós leva mal. Gente, nós espera ali. Todo mundo compartilha, todo mundo compartilha o máximo possível. Não torna a fazer duplicação, gosto de. Yeah, ok, Castaninho também. Gente, nós compartilha o máximo possível. Nós compartilha o máximo possível, ok? Tá, just one moment. I'm just put this one. Nós compartilha o máximo possível, ok? Nós compartilha o máximo. Já mesmo falo com nós. Você que te demonstra que Cabo Verde lei te protege violadores, violadores, não, é te pune violadores, mas que te pune pedófilo, ok? Não é hoje. Gente, nós escreve, nós escreve, nós damos opinião, nós escreve, nós damos opinião, nós escreve, nós escreve. O que te acontece que na Cabo Verde, alguém que te viola menino, nós ouve bem, alguém que te viola menino na Cabo Verde, nunca é de categoria de pedófilo. Modo, pedófilo é um alguém que tem saia, caça o menino. Um pedófilo é ele semente, ele te conquista menino com drops, com chuinga, é te dá menino tratamento, é te dá menino confiança para ele poder pegar menino. É moda kel padrastu la. Abo modi ki un padrastu dentu di. Nhos obi, nhos obi, muitu inpurtanti. Si kel minina tinha 20, 30 ô 40 anu, ate nu pode intende. Ma un ómi ku mudjer dentu di kaza, di omésmu kaza, omésmu spasu, ta xinta na omésmu méza, ta uza omésmu kuartu banhu, ta uza omésmu sala, ta odja tudu dia, ta ta dizenvolve i ta dizenvolve prusésu familiar, lasu familiar. Ael e ta deta ku filha di se mudjer menor, e ten prubléma, e ka ten prubléma, djentis? N kre oia nhos tudu li sini. Djentis, N kre oia nhos tudu li sini ta skrebe, pamodi e sa ta blokia live, nhos, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos konpartilha o másimu, pamodi é kel-li ki sta, famílias ta sukundi inda pur sima, família ta sukundi pidófilu dentru di kaza i ta sukundi abuzador di kriansa, tiu, primu, irmon. Agora, ten ti mudjer ki ta sukundi se maridu di anda ku mininu pikinoti, ku neta, ku fidju. É tristi. Pamodi kuzê? Agora ki mininu fla un algen grandi viola-l, mete-l kuza na tutuxa ô u ki for, nhos obi, muitu inpurtanti, mininu ka ta konta mintira. Nen si se mai pô-l pa fla, e ka ta fla. Nen si algen krê, e ka ta, e ka ta konsigi pamodi mininu ka sabe kuzê ki, kuzê, kuzê ki é kel-la. Mininu ka ta pâpia kel-la nunka. Nton, na Kabu Verdi, agó sô ki na Kabu Verdi ten un koiza, é lei ki ta faze algen anda ku mininu. Pamodi si lei éra un lei fórti sobri es asuntu, el ta reduziba, el ta minimizaba es prubléma ki nu tene, ki é un kankru, kel-li é un kankru ki nu tene déntu di nos Kabu Verdi. Djentis, N sta sértu ô N sta eradu? Si N sta sértu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sértu, nhos da dedu pa altura. N sta spera nhos tudu, pamodi lei Abo bu ka pode poi un un algen ki ten monti kazus di violason di kriansa, indísiu, fora di kuza ta spera pa ta ta e ta fika, ker dizer, bu ta podu dentu di un ilha, bu ka pode sai di kel ilha. Abo kili ki é kadia más sabi di mundu pa pa pidófilu ô pa violadores di kriansa. Bu ta podu dentu di un ilha, bu ta fla bu ka pode sai di kel ilha un tudu tudu semana bu ten ki ba tribunal pa aprizenta bu rostu. Odja un mentalidadi di un povu, ah. Ô é juiz mo ta pensa é lei, ó, tribunal mo ta pensa tribunal ka sa ta funciona ô lei ki ka ta funciona. Abo bu ta fala tudu semana bu ta ben da rosa, abo ta bai só bu apresenta rosa ka pa bu kaminhu, abo abo bu ta kontinua ta viola mininu go ti dia ku torna pegadu. Ta fladu tanbe bo ka pode papia ku kel mininu, ma abo algen ki a viola un mininu ka ten dia ba papia ku kel mininu. Kel-li lei ka meste nen papiadu, pamodi ka pode txiga pertu di mininu, di kel mininu. Nton, el el é duenti. Abo óra ki abo é duenti, si abo bu ta bebe álkua, ok. Nton, djentis, xa-m dixi na língua di nhos. Abo, si abo bu ta toma moku tudu dia, bo é alkólatra, bu ta fladu si abo ka pode txiga ninhun lója pa bu bebe, ok, bu ka ta txiga ninhun lója pa bu bebe, ma abo ta ba fésta. Agora, kua fésta di Bira ponta pé. Bo, abo bu ka ta bebe. Abo é alkoólatra, abo é un duenti. Bu ta bebe pamodi bu korpu ki ta pidi. Kímika ta pidi, bu menti, bu sérbru, bu tendénsia di u ki bu sta abituadu na el. Nton, kuzê ki ta kontise é ki na Kabu Verdi lei ten ki troka. Djenti, si sta sertu, si sta eradu, si sta eradu. I mininu é fladu é 12 anu, un jornal ta fla é 12 anu, kel otu ta fla é 15 anu. Nton bu ta fika konfuzu. Ta manipuladu ti informason na jornal. Abo, mo ki dos jornal pa, pa da un idadi di mininu, un ta fla diferensa di 3 anu di idadi. Un ta fla 12, nhos obi li. Janel, check there. It's fine. No, you have to check. I You you know, but you you I stay look to there. the right. Wherever time I drive, I go to this What? thing like this because we can have accident and we die. Listen, I said I looked to the right. I didn't No, say but I paused. e kuzê ki ta kontise, gente, kuzê ki ta kontise, kuzê ki ta kontise, nton, e nos kriansa e família ta fika penalizadu. Pamodi se fidju di juiz. E, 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 si é fidju di juiz, juíza, ou fidju di juiz, ou fidju di presidenti di repúblika, ou di ministru, kel algen ta para kadia si kre kel algen ka viola. Si kre bu pega-l so na mon, abo ta kadia. So ki na Merka ten un diferensa. Na Merka bu ta prendedu, abo go bu ta ba prova si bu viola ou bu ka viola. Na Kabu Verdi é diferenti. Na Kabu Verdi bu ta largadu fora, ta ba investigadu ku bo fora. Na Merka ta podu na, bu ta fitxadu, ta investigadu. Nton, é un koiza ton ridikulu ki N ka ta persebe modi ki un algen ten más di 20 kazu di violason na prusesu na tribunal, ô más di 5, aí el ta spera julgamentu fora, sabendu ki ten el la, ki ten el la é violason. Gente, nhos papian kel-li pa N pode intende, pa N persebe, pamodi kel-li ka ten lójika. Na Mérka, bu ta pegadu, bu ta fitxadu, bu ta fitxadu. Agó ta ba fazedu tudu studu, nhos obi, ta ba fazedu tudu studu pa ba odjadu si di faktu bu viola kel mininu, ma bo ten ki fika fitxadu ti bu prova ki abo bu ka viola. Na Kabu Verdi é kontráriu, bu ta podu fora kadia, tribunal ki ta ba investiga pa oja si ta pou na kadia ou ka ta pou na kadia. Djentis, é ka ridikulu keli? Pamodi abo por enkuantu e sta fora kadia, e ten txensi di viola mininu a vontadi. Abo na Kabu Verdi ka ta fla katorzinha? Abo katorzinha é pidofolia. Abo si bu ta anda ku mininu di 14 anu sai na múzika. É klaru, djentis, é koiza ton óbviu. Ami N ta lenbra mi mininu ta fla si, na mi é katorzinha ki N kre. Imigranti ta abri boka ta fla, el é katorzinha ki el kre, pamodi el ka kre, el ka kre bedja. Se bedja pa bedja, midjor dexa-m ku nha bedja. Agora nhos obi li, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise li, jenti. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi? Na Kabu Verdi ten un kuza. Na Kabu Verdi ten un kuza ki é mutu inpurtanti. I know what I'm doing. You know, I know what I'm doing. Na Kabu Verdi ten un koiza mutu inpurtanti. Nhos sabe kuzê ki ten na Kabu Verdi? Na Kabu Verdi ten un koiza mutu inpurtanti. I know what I'm doing, you know. This is why. They, they, yeah, the car is behind me. We go to do the thing. I know that. No, I thought you were getting coffee. Nhos obi, nton kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi? Gentis ka sa ta preokupa ku lei, ku midida, pamodi es situason e ta piora, e ta agrava kada vez más. E ta agrava kada vez más pamodi na Kabu Verdi ta protejedu algen ki ten tendénsia a viola a viola mininu ô pidófilu, ma pidofilia ka ten na Kabu Verdi, ma lei ka ten. Nton bu ta podu fora kadia, pulísia ta ba invistiga, ô dotor ta ba invistiga, ô ki invistigason go ki ta fazedu na Kabu Verdi? Abo bu ka ten laburatóriu en kondisons, bu ka ten métudu sientífiku di kualidadi, bu ka ten prufisionais na ária ki é pa trabadja, bu ka ten inspetor nes ária ki ta txomadu di, modi ki se txoma kes inspetor e di pulísia, modi ki, how do you call the inspector, the, the people, e the people that do investigation in English? Detective? Detetive, sim. Abo bu ka ta, bu ka ten detetive, na Cabo Verde ka ten detetive. Nhos, nhos, nhos analiza, nhos oia un situason. Ka ten detetive. Abo bu ka ten detetive. Nhos obi, abo bu ka ten ditetivi, kuzê ki ta kontise? Abo bu ka ten ditetivi, abo bu ka ten métudu sientífiku, abo bu ka ten laburatóriu, abo bu ka ten nada ki ta traze-u próva ki ta leva-u a bu invistigason a ser más autentisidadi, auténtiku, di autentisidadi. Autentisidadi ta signifika ki bu ta faze provason, bu ta uza métudu sientífiku na undi ki é primeru observason, análise, hipótese, spriénsia, konkluzon, bu ta torna ripiti ki pa pode ser izatu. Kel-li ki é autentisidadi. Autentisidadi é ka pode fadja. Autentisidadi é luz, é luz. Ami N ta poi lánpida na menti di kabuverdianu, ami é autêntiku, autentisidadi. Ok? Nton kuzê ki ta kontise? Nu ta proteje kel mininu ki foi violadu. simana, un vês pa simana. El é ka ten algen pa akonpanha-l. Mai traumatizadu, família traumatizadu, el ten vergonha di ba skola, tudu mundu ta sabe. Nton Kabu Verdi ka ten kondisons di tratamentu di es prublema na vítima di pedofilia ô di violason. Pamodi kel mininu, ael, N ten amiga ki ta txoma-m, el sta na na diáspora, na imigrason, el fla-m ti inda el ta lenbra kel momentu di kel ómi kuma kuza ta ba mete-l el, aí el mininu ta txora frustradu. El fla tudu bês ki el ta obi, alvês el ta ba dipreson, el ta dixi di pezu, el ka ta kume, el ta, el ta fika disgostadu, nen gostu di kumida, el ka ten, el ka ten ténpu pa nada. Pamodi? Pamodi el sta traumatizada. I na Kabu Verdi ka sta ta riparadu es trauma li na nos kriansa. Na Kabu Verdi ka sta analizadu es situason. I juizis na tribunal, juizis é pa kunpri lei. Abo nu ten lei ma nu ka ten métudus di tratamentus di mininus violadu na Kabu Verdi. ICA ka ta funsiona, nhos sa ta obi? Oh, i ICA ka ta funsiona, ki institutu, ki é institutu di menores, nhos sabe ka ta funsiona, i, i, i kuza di kriansas tanbe, di menores ka ta, ka ta, ka ta funsiona. Tribunal di menores tanbe ka ta muta funsiona, pamodi el ta bai dentu di kel ki sta skritu na lei. I lei é mal ilaboradu, pamodi Kabu Verdi na plenu sékulu 21 ka ten lei di pidófilu na Kabu Verdi. Kel é un país ki nu ta fla dizenvolvidu. Abo, abo tudu país du mundu sa ta prova es lei li pamodi é konsideradu internasionalmenti pa organizasons di saúdi ki un omen ki ta deta ku kriansa txeu el ten un duensa mental. Aí el é ka kulpadu, el é un duenti. É ka, abo pai di kel, abo kel padrastu, Pedro Pires, el é un pidófilo. El ten 5 kazu ki entra justisa. 5 kazu ki entra justisa. Kel ki kai ka txiga justisa o é kantu. Nton el simenti é mininu. Abo na Kabu Verde, i ora ku ta papia keli, es ta fla sin, Ale ki sta dodu, ale ki sta tabu, pamodi mi N ta sta na mundu dizenvolvidu. Djentis, ami N ka ta vivi na kau di kabuverdianu. Fla-l si e brinka ku un fidju di un merkana branka li na undi N ta mora li, bu tene undi e ta para. E ta oia Dinis la lora. Pamodi ti dentu di Brockton, ti dentu di Pawtucket, ti na lugaris di kazas di kriolu na Merka, na Europa, ta skondidu família di involve ku mininu pamodi es ta fika ku medu pa mininu, pa família ka para kadia, pa ka ten monti tenpu na kadia. Abo bu ta troka punison di lei, bu ta bu ta disproteje bu kriansa, bu ta proteje violador ou pidófilo. Kel-li é kuretu? Ki raiu di mai ou ki raiu di pai ou ki raiu di avó abo é? Ami ka ten ningen ki ta mexe ku nha fidju na stranjeru. Mo ke pa polísia ben antis di antis antis di kuza ka sabi txiga. Si N ten un irmon ô un fidju ki viola nha mininu di 4 anu, el ten 20 anu, sta nha ka ta viola mininu mas. Nha sa ta obi? Si polísia ei si ka tumadu midida kel ora, sta mi ki ta ba kadia. Pamodi nha koiza é proteson di kel kriansa. I na stranjeru, óras ki violadu un mininu, kel mininu dja ta sai di mon di família. Kel mininu ta sta más na mon di algen prufisionais na ária. Nhos sa ta obi, ka? Di prufisionais na ária pa pode faze tratamentu di kel mininu, pamodi ta panha un lizon pa réstu di se vida. Nton, el ta ten un trabadju. Agora, na Kabu Verdi, nen algen prontu ki kebra un pé ka sa ta ten tratamentu en kondisons konta más go mininu ki violadu ki ka ten métudu ka ten siensia ka ten nada nton u ki ami nsa priokupadu kel u ki ami nsa priokupadu kel é di odja kel mininu ki se padrastu abo padrastu ta viola un mininu djenti é, é normal djenti nhos responden Un padrastu ki ta viola mininu ku se mudjer dentru di kaza é normal? Nhos responde djents. Djents, nhos responde si é normal. Nhos responde si é normal. Ah, nhos responde si é normal. Un padrastu ki ta viola mininu di 12, eh, eh, fla di 12, un jornal ta fla 12, kel otu ta fla 15. Kabu Verdi, kabesa baxu, ka sin? Ta viola un mininu, nhos obi muitu ben, ta viola un mininu, ah, nhos obi ben, ah, ta viola un mininu di 12 a 15 anu ku se mudjer dentu di kaza, bu ta konsidera pamo kel omi ten kabesa dretu? É ka viola stranhu, é viola mininu ki é el. Ami, pur izénplu, N ten nha mudjer, nha minina sta li si li. El ten se filha. Abo se filha é nha filha. Ami é ka padrastu di se filha, nau. Se filha é nha filha. Mi é nha responsabilidadi. Ka ten un ómi ki ta toka na se filha. Ka ten un ómi ki ta brinka toka na se filha. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi ki é pai di se fidju. Mas so ki nos na Kabu Verdi, nhos obi, so ki nos na Kabu Verdi ten un koiza ki é gravi. Nos kabuverdianu, ora ki abo é padrastu, bu ten ki intende, bu ten ki intende pamodi bu ten un papel di pai. Si, abo si bu ta viola bu, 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 bu filha di bu mudjer, ki abo é se padrastu, bu pode viola bu fidju. É pamodi é un duensa. Gente, nhos sa ta ntende kel-li? N ka se si nhos sa ta ntende. Mi N ka sabe si nhos sa ta ntende kel prubléma li, pamodi nhos ka sa ta ntende, nau. É algen ku prubléma mental, é ka un algen normal. É ka un algen normal. Nhos sa ta obi? É ka un algen normal. É un algen ki ten prubléma mental. Nton, kómu el ten prubléma mental, aí el ta viola sen e xinti. E ta kumete un krimi, nhos obi, e ta kumete un krimi, e ta kumete un krimi sen e sabe. Pamodi el é un duenti. Nhos sa ta obi? E ta kumete un krimi sen e xinti pamodi el é un duenti. E ten prubléma. Jenti, nhos sabe kuzê ki siginifika kel-li? Nhos sabe kuzê ki siginifika kel-li? El ten un prubléma. Bo, kel prubléma ki el ten, kel prubléma ki el ten é un prubléma internasional. El ten na tudu país du mundu. El é un duenti. Nu ten ki aseta. El é un algen ki ten prubléma. Si el ten prubléma, el debe ser fitxadu. Pamodi sinon e ta, e ta, e ta mata monti mininu sonhu, vida, distrui familia, distrui kumunidadi. Abo dja kes mininu vitima del, kes mininu é ka kulpadu di se duensa, ma el é sima un lion, ora ki odja lion ku fomi, e odja un kabritu. Bu ka meste fla lion pa ba kasa kel kabritu. Ka sin? E ta ba kasa kel kabritu pamodi E sabe ki kabritu é un preza del ki e ta kume ta satisfaze. Nton kel pidófalu na Kabu Verdi ki ka sa ta setadu, ai el e ta ba deta ku mininu o e ta leba mininu pa situason di deta ku mininu pa el pode prenxe kel fomi, kel sedi ki e ten. Kel é simenti. E ka ta faze-l pamodi e kre. El é un duenti. É ma un alkólatra, el ta bebe. Un algen ki ta, ta, ta bebe tudu dia, bu, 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 bu ta da-l 10 mil dóla pa el ka bebe duranti 2 anu, el ka ta konsigi, el ka ta aguenta. É ka el, ka inda ku dinheru na mon, el ka ta konsigi pamodi é duenti. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Kuzê ki N ta fla nhos? É un kuza mutu priokupanti ki na Kabu Verdi ka sa ta levadu a sériu na un, na un stadu di direitu. na undi ki tudu si Merka ten si Merka ten nhos obi si Merka ten lei pa puni pidófilu pamodi un algen viola kriansa ta fladu sex offender é un algen ki ta ataka ta ma un pidófilu é un algen ki ta kria lansi aí ele ka pidófilu normalmenti kuazi ka ta ka ta ataka ku agresividadi. A el é sabe kria lansi de pode pega kel preza di sel. É moda inbip. Abo ta pega pardal, ou bu ta pega pomba, bu ta kria inbip, ka? Ora ki bu kria inbip, para di poi di si. Ora ki bu kria inbip, nhos para di nhos pode bai. Ora ki bu kria, nhos obi li. Ora ki bu kria, nhos obi li. Ora ki bu kria lansi di bu deta ku mininu, abo bu menti é kela ki ta produzi. É mo un omen tras di un mudjer. Abo omi tras di deta ku un mudjer, bu ta lebal jantar, bu ta papia kel sabi, bu ta sta na tilifoni, bu ta tudu. Abo na Kabu Verdi pidófalu, kuzê ki el ta faze ku mininu? El ta dal drops, el sta dentu kaza ku mininu. El ta dal drops, mo kel gaju li ten mas di kel kel prufesor li dja el ten un monti kazu di ku kriansa. Nton dja el sta balizadu na el. So ki kel-li sai-l pa kolatru, fladu mininu ingravida, sugundu informason. Kuzê ki N sa ta odja? Axu ki Prizidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Prokurador Jeral, Ministru y Primeru Ministru y bastionárius di aduvogadus y juízis di direitu, deveria xintaba pa diskutiba sobri es asuntu pa kon ki lei foi kriadu di pidofulia, 1 pamodi pidofulia, lei di pidofulia ten un otu tratamentu di es prublema. Lei di pidofulia bu ta oiadu komu un duenti, nton bu ka podi sta na txeu lugar, bu ta proibidu, bu ta vedadu. Dispos, Abo kes algen ki fika, kes seti algen ki fika sen prendedu, aes es sta dentu di populason, es ta vive sima es ta viveba, el é ka sa sai so di fogu. El sta dentu São Filipe, el ta ba diskoteka, el ta ba ristoranti, el ta ba bar, el ta ba festa, el ta ba tudu, el ta ba tudu lugar normal. Normal, sima un karker algen. E ta bai ku normalidadi sima un kualker algen pamodi lei ka puni-l. Nhos obi li. Lei ka puni-l. Si lei, nhos obi, si lei ka puni-l, signifika ki na se menti ael e sta normal, so ki e ka pode ba to, ba papia ku kel minininha ke viola, kela ki lei ta fla na Kabu Verdi. Abo kela, bu ta insentiva kel algen a kumete otu krimi. I dispos, ora ki bu txiga dentru di tribunal, Nhos obi muitu inpurtanti, óra ki txiga dentu di tribunal, kuzê ki ta kontise? Óra ki txiga dentu di tribunal, prusésu ta dura di kóre, ta kóre, prusésu ka ta kóre faxi. Abo, paralén di kel prusésu ka sa kóre faxi, ka ten métudu sientífiku pa analiza es kiston li na profundidadi. Dispôs, abo bu sta na liberdadi, bu ta toma bu moku, si bu ta txera kokaína, bu ta txera kokaína, ka sin? Si bu gosta di festa, bu ta ba festa, si bu gosta di diskoteka, bu ta diskoteka, si bu gosta di pega pikenas, bu ta pega pikenas. I na Fogu, komu tudu família di Fogu ta sta na Merka, abo kel pidófalu, kel algen ki ten várius indisi di violason di kriansa, kuzê ki ta kontise? Nhos é kuzê ki ta kontise. Óra ki se família manda-l sapatilha, ropa, dinheru na bolsa ô ba, ba, ba Fogu, ael el ten komu deta ku mudjer ki el krê, pamodi ael é un prigu na sosiedadi. Abo dja é mininu, se foku é mininu. Ael dja el ta djobe. Óra ki el ta odja un mininu di 13 anu, ki mama kumesa sai kadera, el kumesa krexe, ó di 9 anu, ó di 10 anu, a el é ka ta odja-l mininu, el é ta odja-l komu mudjer perfeitu pa el, pa el ten seksu ku el. É moda un algen diabétiku ka ta kume suka. Un, un pidófilu nunka ka ta ba djobe un algen grandi, normalmenti. Agora, pidófilu, na kazu di, di Pedro Pires, a el é ten se mudjer. El é deta ku fidju di se mudjer. Nha jenti, nhos odja un gravidadi. N ten amigu di meu ki na Purtugal deta ku fidju di nha amigu, quer dizer, di kriansa. Gosi ka se nos amigu, bom, minha life, life ki N ta faze separan di txeu algen ki é ka dretu. Txeu algen ki é ka dretu, ki é mau algen, afasta di mi. Tudu algen ki é bon algen aprosima di mi. Nhos sabe kel-li? Live pô-m ta sipara ti di nhas família ki é mau família, mau algen. Sipara di mi. Pamodi verdadi, óras ki ta pâpia verdadi, akredita pamodi mundu ka sta priparadu pa verdadi. Óras ki bu odja lus, ki bu odja Ten konhisimentu di un koiza é prigozu. Nhos sabe kel-li? Pamodi, nhos odja, es es gosta di algen ki ta fika kaladu. Ya, mi N ka ta pâpia, mi N ka ta briga, N ka ta kritika, N ka ta kel-li, nton N ta kontinua ta promovedu, N ta dadu kel-li, N ta ba kanbra, N ta N ta dadu txon, N ta kunpra kel-li, N ta faze kel-li, N ta faze nogósiu, pamodi bu ta fika kaladu. Mas óra ki abo bu ta kritika u ki sta mal pa fika dretu, abo dja logu bu ta oiadu komu un inimigu. Abo inimigu go, we are in the right way, you know? Abo dja inimigu é el ki sa ta faze kumu ki sa ta faze krimi. Ken ki sa ta faze krimi na nos povu, trafikanti ta oiadu komu un grandi algen. Nu ten un monti di algen ki sabe pamodi el é tra, nu sabe ki el é trafikanti, má el é rispetadu, el é ta dadu tudu regalias, el ta ristoranti, el tudu kau ki el bai é sinhor, sinhor pa li, sinhor pa la. El é trafikanti di droga, el é bandidu, el é ta tene pistola, el é pode manda algen mata-u, el ta, el ta distrui família, el ta bende droga pa algen, el ta kel-li, kel-la, má na se zóna, ami N fla-u Kabu Verdi sta kabésa baxu. Na se zóna, prizidenti di kanbra ta rispeta-l, diputadus ta rispeta-l, veriador ta rispeta-l, pulísia ta rispeta trafikanti. Pulísia djuntu ku trafikanti. Na Kabu Verdi, advogadu djuntu ku trafikanti. Nhos sa ta obi? Ha? Advogadu djuntu ku trafikanti, juiz djuntu ku trafikanti. Nhos sabe kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Nhos sabe kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Nton nu tene es situason ki dentru di nos komunidadi abo pedofilia ka nada. Abo si un trafikanti, nhos obi, si un trafikanti ta sta djuntu ku advogadu, ta sta djuntu ku prizidenti di kanbra, un trafikanti, el é trafikanti, el é ka ta trabadja, el é trafikanti, é trafikanti. Tudu algen sabe kuzê ki é trafikanti. El ten más puder di ki propriamenti bo ki é un sidadon legal. Bu ta ba un kau, el ta tratadu midjór di ki bo. Kel-la é un pontu. Ha? Nhos obi, kel-la é un di kes kiston. Dispôs nu ten na nos sosiedadi, nu ten na nos sosiedadi, kriansa ka ta priorizadu. You know where we go. A detergent, ok, I'm bringing you. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise na nos komunidadi? Nhos obi, kuzê ki ta kontise na nos komunidadi? Nu tene es prubléma li, ki kenha ki é pai di família, un ómi onéstu na nos komunidadi, e ka ten valor. Es ta fla algen onéstu na Kabu Verdi patakeru, el é patakeru. Algen ki é dretu é patakeru. Algen ki ka ta roba, algen sinseru, algen onéstu, na el é patakeru. Ma bo ke ma el é patakeru? Anos nu ka ta venera kenha ki é un sidadon justu. Anos nu ta venera kenha ki é maior bandidu, kenha ki é maior ladron, kenha ómi ki más ta pega mudjer. Ómi ki más ta pega mudjer é kel é kel ki ta rispetadu. Ómi ki más ta deta ku mudjer na Kabu Verdi, nu sabe kel-li. Abo nu tene un prubléma gravísimu. El é na raís. Modi ki un juiz ta ten fidju fora, ta ten monti rapariga? Modi ki un advogadu ta ten fidju fora, ta ten monti rapariga? Modi ki un prufesor ta ten fidju fora, ta ten monti rapariga? Modi ki, ki, ki un pulísia ta deta ku minina di 14 anu na fogu? Un pulísia ki supostamenti anda ku menor é suspendedu es, é, é, onti, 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 é, é torna podu ba trabadju. Yeah, you can go. Just don't leave, okay? I don't leave, no. Ok? Nhos tene noson kuzê ki sa fala ku nhos? Nton nu tene, nu tene un sosiedadi kondenadu. Kes kabeson, modi ki un diputadu na parlamentu dja viola mininu i inda sta na parlamentu? Gente, nhos responde-m. É uns coisas absurdu ki ami N ta papia ki algen ta atxa pamodi ami é, ami é mau algen. Alex, ka ten nada a ver ku bo. Modi ki un pidófilu, un violador di kriansa ka ten nada a ver ku mi? Si ami N ten subrinhu na Kabu Verdi, si ami N ten fidjus na Kabu Verdi, si ami N ten N ten primus na Kabu Verdi, ó si ami N ten filha na Kabu Verdi, ó si ami N ten mudjer na Kabu Verdi, ó si ami N ten mai na Kabu Verdi, ó si ami N ten avó na Kabu Verdi, si ami nhas nha raís sta sta fundiadu dentru di Kabu Verdi, si nha biku sta nteradu dentru di Kabu Verdi, pamodi N ta vive na Merka. U ki N sa ta faze, N sa ta faze kel ki ninhun imigranti ka sa ta faze. Pamodi anos nu sta na país dizenvolvidu, nton nu debe ivolui. Ami, lives ki N sa ta faze, ki N ta fla, N ta poi lanpida na menti di kriolu, é u ki N sa prende na stranjeru pa odja si ta midjora Kabu Verdi. Li ka kiston di prizidenti o di ministru o di di advogadu o injinheru, é ka kel-li. Ami N ka más intilijenti ki ningen. So ki na Merka, Ai si Alex deta ku mininu di 15 anu. Gentis, nhos obi. Si Alex deta ku mininu di 15 anu, nton é Denise Laloa. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa fla nhos? Si Alex deta ku mininu di 13 anu, di 14 anu na Merka, Si kre N ka deta, mas atxa-nu dentru di kaza Ki mininu fla N deta kel Si kre N ka deta kel Nhos obi mutu inpurtanti Ki mininu fla N deta kel ma mi N ka deta kel Kuzê ki es ta panha-m primeru é fitxa-m Es ka ta larga-m pa N ba fika na nha kaza Pa es fla nau bu ka pode sai di kaza bu ta spera ti óra ki bu prova pa nu pode prende-u É ka si nau É ka, é ka si ki lei ta funsiona. Pamodi li lei primeru, koma bo é un vítima ô bo é un supostu violador, nton pa suguransa di bo, pa família ô pa algen ka manda mata-u, kuzê ki ta fazedu? Bu ta podu, kuzê ki ta fazedu? Nhos obi, bu ta podu na, nhos obi muitu ben, bu ta podu na kadia. Ora ku podu na kadia, nhos obi muitu inpurtanti li. Ora ku podu na kadia, bu ka podu na kadia pamodi bo é kriminozu, bu podu na kadia pamodi bo é supostu kriminozu. Agora, bo na kadia, bu família fora ta paga ku advogadu tudu pa pa investiga pa prova pamodi bu sta na kadia ilegal. É sin ki ta fazedu lei. Abo bu ka ta dexa un kriminozu ki sta na dúvida, abo ka sabe si é kriminozu ou ka é kriminozu, ma abo tanbe ka pode dexa-u fora si abo é bu ta viola otu mininu, ka sin? Ma komu N ka sabe si abo é ou abo é ka é, Ma bu ten di dis ma dja labantadu prusesu na bo, kuzê ki N ta faze? Kuzê ki N ta faze? Nton N ta fla si, no, bu ka pode, bu ka pode sai di ilha i bu pode ba paródia, bu pode ranja pikenu ku krê, bu pode ranja mudjer, ti ael e pode kaza ku un algen. Nhos obi, ti ael e pode kaza ku un algen. E pode kaza, ok, ti ael e pode kaza ku un algen. Se pode kaza ku un algen, ael, ael suspendedu. Gentis, nhos analiza. Ael e foi suspendedu. Pamodi ten indísiu di viola mininu, 7 ô 8 mininu. Ah. Ma ael suspendedu e pode kaza. E pode ba festa, e pode ba fin di anu. El ta vive dentro di Ilha di Fogo normal. El é ka prigu. Na se kabesa, el é ka prigu. Porque nem kenha ki ta ataka mininu, ki ta viola mininu, nhos obi li, nem kenha ki ta viola mininu ka sabe si é el e ten esse problema. Nhos sa ta obi? Nem a el e ka sabe se, se el é un duenti. El é ka sabe. El é ka sabe se el é un duenti. Nha gente, nhos entende kuzê ki N papia ku nhos? É ka sabe si a el é. Un duenti e ka ten kunhisimentu ki ael é un pidófilu. E ka ten tratamentu purki ael na se kabésa e ta atxa ki el é normal. I se família na kaza ta atxa ki ael é normal. I na kumunidadi si família sa atxa-l normal, si tudu algen sa atxa-l normal, ki fari kumunidadi. Kuzê ki N krê fla nhos é un kuza mutu inportanti. Ami vídius ki N sa ta faze, ki N ta fla, N ta poi lánpida nhos pratu. Kel-li é un kolar ki N faze oji. Ki N fla N ta poi lánpida, nhos obi mutu ben di djans. Ki N fla N ta poi lánpida na menti di kriolu. Kolar li é nice, guys. Nhos fla mi. Ki N fla N ta poi. I'm here. Zanel, I'm here. I see you. I'm here, yeah. Ki N fla N ta poi lánpida na menti di kriolu é pamodi dja N prende na país dizenvolvidu. Ami N ta vive na Mérka, má ami N ka merkanu. Ami é 100 pur sentu orijinal kabuverdianu. Yeah, you can come. Ami é 100 por cento. Si ten 1000 por cento, ami é 1000 por cento cabo-verdiano. Si ami é 1000 por cento cabo-verdiano, close the door, please. Si ami é 1000 por cento cabo-verdiano, significa ki N ten direitu di N da nha kontributu pa Kabu Verdi, kel-li é más di ki manda bidon. Kel-li é más di ki ba féria, festival na Kabu Verdi. Kes kuza ki N sa ta da nhos di kel-li é rikéza di spiritu. Lei é spiritu, lei é ka palavra. Sima txeu algen ta lé konstituison, é ka se pamo konstituison ten vida, é mo bíblia. Abo, konstituison, un advogadu, un algen ta mata un algen, e sabe kel algen mata un algen, e ta ba divoga pamo kel algen ka mata. I kel algen dja sta provadu pamo mata. Nton, kuzê ki ta kontise? Jenti, nhos obi li, é interesanti. Nhos obi kuzê ki ta kontise, nhos obi kuzê ki ta kontise, nhos obi kuzê ki ta kontise. Kuzê ki ta kontise, kuzê ki ta kontise, i advogadu, algen ta roba, ma e ta dadu, tudu algen ki kumete un krimi, e ten direitu a un advogadu pa ba divoga pa el. É asin? Kel é lei, é internasional, bu ka pode ba tribunal sen diféza. Nton, si kre bu mata, bu ten ki poi un diféza pa difende-u pamodi ku mata pa ba papia. Ami, na nha pontu di vista, N ta atxa ki Konstituison Kabuverdianu debe sufri un transformason gravizísimu pa update, pa atualiza Konstituison. Purkê? Purkê sta krimi ki ka ten lei pa el. Abo bu ka pode panha un kategoria di un krimi ki é di pidofulia pa mete-l na violason di kriansa. Gente, dja sa ntende? Ale, ó, ó, João de Brito Soares, é ka di ka ten justisa, mo. Nhos, ami ó ki sa fala ku nho, nhos ka ta ntende nada, krei, men. Abo li ka sa faladu di ten justisa ou ka ten justisa, sa faladu na lei. Na lei. Por exemplo, na Cabo Verde ka ten lei di terrorismo. Merka ten lei di terrorismo. Bu pode incluí-l pamodi comete um crime, ma na nível di crime di terrorismo é ka ta ser incluído, mas ka existe na Constituição. Um alguém, um pedófilo, é ta considerado como é viola um menino, que assim, é viola um menino. Ok, muito bom, é viola um menino. Tudo é o mesmo facto, mas aquele alguém di facto pode ka viola kel mininu, ma e viola pamo mininu ka ten puder di disizon. Kel, aí el, di facto, kuzê ke ta faze? E ta, e, e ta da mininu drops, e ta da mininu chewing, e ta da mininu chocolate, e ta da mininu ropa, e ta konkista mininu, e ta brinka ku mininu, e ta kore-l mon, mininu ka ta xinti, é mininu é inosenti. Mininu é inosenti. Ti ki un dia, ti ki un dia, nhos obi, ti ki un dia, Ti ki un dia, ai si det Ti ki un dia e ta e ta deta ku kel mininu. I di tantu amizadi ki e ta dizenvolve ku kel mininu, e ta lansa un relason un relason amorozu, ma e ka amorozu pamodi mininu ka ten amor, e ka sta maduru pa el ten un relasionamentu di amorozu ku un omi. Un mininu ka sta priparadu pa kel pa kela. É ka é mo bu panha un mangi berdi bu tra-l bu ba bende. Ningen ka sa kunpra un mangi di un mangi ki e nase na na uns dois, tres semana pa bu ba bende mangi berdi. É sin tanbe pega un mininu di 12, 10 anu, di di 15 bu ba poi é ka banana berdi ki bu ta kubri ta madurese nau. Nhos ta ntende gente? Nton nu tene es problema li na nos sosiedadi. Nos povu sa ta vive un penúria ki é un penúria spiritual. Ka ten lei sobri pidofolia. Kel-li ki N ta tirmina vídiu ku el. Txeu ómen, txeu imigranti ka ta anda ku mininu di 14, 15, 16 anu na Mérka, nen na Európa. Má sô el ba Kabu Verdi, el ta deta ku mininu di 12, 13, 14, 15, 16 anu na Kabu Verdi. Pamodi ki un imigranti na Mérka ka ta deta ku mininu di 16 anu na Kabu Verdi, el ta deta ku algen di 16 anu? Nhos responde-m. Nhos responde-m es pergunta li, gentis. Nhos responde-m es pergunta li. Gentis, nhos responde-m es pergunta li. N krê pa nhos responde-m es pergunta li. Ah, gentis, N krê pa nhos responde-m es pergunta li. Pamodi, nhos responde-m, pamodi ki na Kabu Verdi, na Mérka, algen ka ta deta ku mininu di 16 anu, ma óra ki e ba Kabu Verdi, e ta deta ku mininu di 15, di 16, ate di 14 anu, pamodi lei ka ten. Ami é kontra kel, ami é un kabuverdianu, nha jenti. Ami é un fidju di Kabu Verdi, N ten un direitu, N ten un diver. Kontributu pa Kabu Verdi é ka sô poi dinheru, é ka sô manda kama pa ospital, manda kontentor, manda kadera. Ten, is enough time. Is enough time. You know, nton kuzê ki ta kontise? Nu tene es krimi li, es krimi li ta kontise ku legalidadi. Un, un pedófilo, un violador di kriansa ki sta na Merka, ora ki ke ba kume mininias, e ta Kabu Verdi. Pamodi lei ta benefisia-l. Lei ta benefisia-l pamodi sta un monti prostituta di, é ka prostituta, ma N ta fla na prostituta. Sta un monti minina di 15, 16 anu, mai ki ta bende pa imigranti pobre pa ten seksu pa ku ese dinheru kumida ta entra kaza. Nton, djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Kuzê ki N kre fla nhos é ki é un kontributu ki N sa ta da nes mumentu di na sibi diáspora di traze informa es informason li. Lei ten ki ser kriadu, ok? É kel-li N ka ten nada di fla. Deus abensua famílias, proteje kes kriansa di kes pidófilus ki nu tene dentu di Kabu Verdi, di kes bandidus, di kes asasinus di mininu, purke di manera mo sa ta bai, axu ki un dia un pai ta pega un violador di se fidju ta mata pamodi e ka prendedu na kadia. Mi si nha, si un omi, nhos obi, mi si un omi tenta kume nha fidju, E ba tribunal, tribunal dexa-l fóra, e, a el ta fika ku sodadi di fika fóra. N ta pega, N ta kapa-l, N ta sapa-l se órgãus, N ta faze nha, N ta faze justisa ku nha própi mon. Pamodi e ka pode ba mexe ku nha filha. É kel-li ki, é kel-li ki a es, es sa ta kria na povu di Kabu Verdi. Kua, óra ki lei, justisa ka sa ta funsiona, nton algen ta faze lei ku se própi mon. Ok, muitu boa noiti, muitu boa tardi, tanki, tanki, Deus ku nos. Txau, txau, txau.